Wena namuntlha ha funa va nghena le khoto futhi ni funa kugcoka ni be muhle mara le bar leya a ni funi phume ni funi hlale jela nge tshontshe tindo tami ni tindo ta malume mahala ho malume ta mi khomba kahle futhi ya loya nyana. Order, please, order. Oh, i ma order ku kumbe ku ne mapizza ma debonus la. Oh, i madonso ku suke udliwa musi la. Order, Scarface. I said order. Eh bhuti lana sivile ukuthi wena utshontshele malume lana tindvu takhe tonke ama-computer everything yase-studio sakhe. Eh kungabe kunjalo bhuti? Ah, baba boys, mina nithengile ama-TV. Bafika bathi mina nitshontshile ama-TV, bafuna amaphepha. Oh, utotsenga kuphi lo mahwabalo unemanga lo. Aibo, Scarface. I said order. Ah, mshushisi, athi mubute naye unayo phone ndoda. Oh, ninayo. Inawo amaphepha ndoda. Oh, i. Ah, wabona na untshontshile ndoda. Oh, mina bake bangithengisela ngilomnye bhuti lena imakhompyutha yonke into ngayibeka endlini mara kute munhu u to yi tshontsha yabona ayinamaphepha vele namangala kakhulu ungathengi into ndoda lenemaphepha futhi wena utshontshile ndoda. Ah, ndoda siyafana nami nithengile ima-TV nibekile endlini ayinamaphepha. Kanti kwendakalani bobhuti la? Kwendakalani seniphikisana nodwani la? Eh bhuti Scarface bokhona. Oh, beningekho. Sobone njani? Oh, nivile. Asiyithatha indzaba yokuva. Okay ke, benikhona. Eh bhuti kahle uthini wena? Oh, nithini? Wena uthini? Mbuta wena musebhuti. Aibo, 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 Scarface. Aniphendulane kahle lapha. Phendulanani kahle, niphendule kahle. Oh, wena uthe ma-order ma-order kunema-hungry lion la. Ubona kuya-odiwa. Ngiyasiphaphela mangikhotha madoda.